Estudante husi Zumalai la simu aktu husi grupu deskoñesidu ne'ebé halo asaltu iha postu Zumalai, aldeia Galitas, suku Tasini. Segunda-feira, loron 12 fulan Juñu tinan 2023, iha Jardim 5 de Maio, estudante sira husi munisípiu Covalima, postu administrativu Zumalai, halo konferénsia imprensa kona-ba ema deskoñesidu ne'ebé asalta pasajeiru sira no transporte públiku no privadu iha postu administrativu Zumalai, aldeia Galitas, suku Tasini, munisípiu Covalima. Portavós estudante postu administrativu Zumalai, Mateus Ribeiro, la satisfás ho hahalok grupu deskoñesidu ne'ebé maka taka oin metin hanesan ninja, hodi asalta ema iha postu administrativu Zumalai, aldeia Galitas, suku Tasini ne'e. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós Mateus Ribeiro iha Jardim 5 de Maio. Akadémiku hamutuk ho juventude postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima, ami la satisfás no deskontente ho konflitu ne'ebé maka akontese beibeik iha ami-nia postu administrativu Zumalai, liuliu iha suku Tasini, aldeia Galitas. Sidadaun balu halo perturbasaun ba orden públika iha autoestrada ka jalan tol iha parte aldeia Galitas, suku Tasini. Taka oin hanesan ninja hodi tuda ema no uza armas brankas hodi halo autostop ka checkpoint ilegál hodi husu ema nia identidade pesoál no inklinasaun iha grupu arte marsiál ruma. Baibain sira husu maka ita-boot PSHT ka lae. Nune'e karik vítima hatán nu'udar membru PSHT maka sei simu baku no intimidasaun. Karik vítima la'ós nu'udar membru PSHT maka suspeitu sira halo kobransa ilegál husi sigarru no osan ba ema. Ho nune'e, ami konsidera área refere sai hanesan fatin risku ba konflitu, hodi halo perturbasaun ema nia movimentu no ameasa ema nia vida. Iha fatin refere mós baibain halakon ona ema nia vida hori uluk até agora. Relasiona ho aktus provokativu hirak ne'ebé mensiona iha leten maka, ami estudante akadémiku hamutuk ho juventude postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima, rekomenda no ezije parte kompetente maka hanesan: Ida, husu ba Servisu Nasionál Intelijénsia ka SNI no Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál ka PSIK atu buka tuir grupu organizadu sira ne'ebé hodi halo kapturasaun, investigasaun no prosesu tuir lei. Nune'e labele husik livre grupu vandalizmu hodi kontinua halo perturbasaun no autostop ka checkpoint iha autoestrada. Tanba ho aktu sira-ne'e maka sempre kria instabilidade no impede ema nia movimentu hodi hafo'er naran di'ak rai doben Zumalai, postu administrativu Zumalai. Segundu, ami husu ba administradór postu Zumalai tenke foti inisiativa hodi halo komunikasaun imediata ho líder arte marsiál sira, nune'e hakotu konflitu no husu atu loke diskusaun antesipadamente kada fulan ho lideransa arte marsiais, ho lideransa arte rituais no entidade sira liga ho asuntu seguransa iha postu Zumalai. Terseiru, husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komandante Eskuadra Zumalai atu hala'o servisu ho profisionál no imparsialidade tuir lema PNTL, servir e proteger. Kuartu, husu ba lideransa komunitária hanesan xefe suku no xefe aldeia sira atu hala'o servisu ho neutru iha suku laran. Kintu, ami husu ba líder arte marsiais hotu-hotu atu fó atensaun beibeik ba membru arte marsiais sira hodi kria pás no estabilidade iha postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima. Sestu, husu ba parte igreja, amu pároku Zumalai atu foti medidas ruma hasoru bairru ne'ebé nu'udar risku ba konflitu. Ikusliu, ita hotu hakarak livre iha movimentu tuir Konstituisaun RDTL iha artigu 44, númeru 1, ne'ebé hateten sidadaun hotu-hotu iha direitu atu bá-mai no hetan nia hela-fatin iha territóriu nasionál nia laran. Tanba ne'e maka, ami-nia ezijénsia husu ba Sua Exelénsia Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, no Komandante PNTL Munisípiu Covalima, Superintendente Basílio de Jesus, atu tau postu polísia permanente ida iha movimentu, ou iha suku Tasili, nune'e bele asegura ami-nia inan-aman no sidadaun hotu-hotu bele movimentu bá-mai hodi halo atividade hanesan servisu no negósiu sira ho livre. Mak ne'e de'it, ami la haluha hato'o obrigadu wa'in. Dili, 12 de junho de 2023, portavós Mateus Ribeiro. Obrigadu. Portantu, estudante sira-ne'e servisu hamutuk ho juventude postu administrativu Zumalai ne'e mós husu ba PNTL no PSIK atu buka tuir grupu deskoñesidu ne'ebé mak halo aktu hirak ne'e. Krime ne'e sira halo beibeik ona. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.